Pamiarsa, kasus rabies ring Bangli sayan nincap. Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan PKP Kabupaten Bangli nureksain, daweg Januari kantos tanggal 21 Juni sampun kapanggih 39 kasus asu rabies. Nampénin indik sayan nglimbaknyané kasus rabies ring galah ungkuran, Ketua DPRD Bangli I Ketut Swastika maosang, ring sajeroning pangupaya nambakin panglalah rabies, muatang rasa éling krama miwah parilaksana tugas saking pamréntah. Rasa éling krama inggih punika asapunapi krama becik miara héwan penular rabies sané patut. Silih tunggilnyané rajeg nglaksanayang vaksinasi ring pepiaraan. Lianan punika, krama kaaptiang nénten nglumbar asu antuk nambakin rabies. Asapunika taler Pemkab Bangli nglintangin dinas sané mapaiketan muatang parilaksana tugas ring sajeroning nyeliminasi asu, dinas mangda maprakanti sareng aparat pamréntah ring tingkat bawah. Pamargi inucap mabuat pisan antuk mastikayang asu sané kaeliminasi sayuwakti nénten sané nuénang. Dinas sané mapaiketan taler patut ngamargiang pendataan populasi asu, mangda asil saking pendataan inucap sida kadadosang dasar ritatkala ngrancang anggaran vaksin. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.